Monyakshu ja la rasta ase. Aro eman rasta biya hoa pra. Hello, aji bi moikhan etu village council hall olop update kuri dibo. Etu under construction te ase. Hoile bi kina kina jai ase kam tu aro kiman tak khotom hoina ase, kita khotom hole ase, olop update kuri dibo. Etu ground floor te ase, olop letera ase, khotom hua nai. To saman pura yate rakhina ase moikhan. Ground floor te etu kitchen area ase. Kitchen area ase aro yate guest room ekta thakibo. Aro etu jaga toh dining hall, dining area ase. Aro yate bi ekta guest room ekta attach kurina ase. To first floor la tu eneka ase, kitchen, dining hall aro guest room duita eneka attach kurina ase. Aro etya moikhan first floor te ekta jai sabo. Etu first floor ase aro etu tu sob guest room hi thakibo. Ephale aro ephale guest room enai thakibo aro yate VIP room ekta ahibo. Tate latrine urine khan bi attach hoina ekta VIP room ahibole ase. Aro ephale toh corridor ena rakhi dibo. To etu toh, etu first floor te le sob guest room karne hobole ase. Etya bi kam tu jai ase, mistri khan kam kuri ase. Second floor te ekbar jai sabo. Etu second floor ase. Yate ekta room ahibo, dangor room ekta ahibo. Aro etu jaga tu pura hall karne rakhi dibole ase, panchayat hall, village council hall karne etu rakhi dibole ase. Aro community hall bi ase, hoile bi separate kurina council karne etu hall eneka dangor hall ekta banabole ase second floor te. Etu bi hua nai, yate opor te toh moikhan roofing dibole ase. To aste aste hoi jabo. Aro etya top floor te ekbar jai sabo. Top floor te imane ase, yate open space enai rakhi dibo etu toh. To etu hall iman tak ahibo aro etu toh open area enai rakhi dibole ase. To etya kam tu hoa tu hoi ase, hoile bi etu saal khotom kuribole try kuri ase. Saal tu olop bishi jaise, hoile bi etu saal tu khotom kuribo niki koina try kuri ase aro hope kuri ase. Etu ghor bana tu le MGNREGA beneficiaries khan la hath bishi ase. Takhan para madad kura karne moikhan etu hall tu banabole pari ase. Etu piche te public khan kiman jon ase, Wangti public khan aro village council members khan mili kena etu dalai mara time te ki ki kura time te toh takhan bishi madad kure. Aro specially yate NVG post commander para lead kurina NVG khan te bishi khushi pala tu janai di ase. Takhan etu slab mara time te bi voluntarily moikhan karne eman time di kena takhan madad kuri dishe. Aro ahibole din te bi takhan ekta ekta ke ena madad kurina etu hall tu khotom kuribole karne bishi hope kuri ase. Etu dalai mara la tate NVG post khan aro village council member khan mili kena dalai mara time la video, short video, 4-5 months back laga ase. Etu olop moikhan dekhai dibo. Aro moikhan yate compound tu ekdom rasta la osor te hoa karne hodai gari khan berai. Ephale moikhan Monyakshu ja la rasta ase, aro Langsai tu yate para jai. To etu hoa karne gari hodai bera karne moikhan compound tu thik para nathaki na dukh pai thaka para. Etia koa nishina, hajira khan nalagai na, council member khan hi uthi kena, moikhan pathor khan ani na, moikhan niche para hi etu fill up kuri kuri na, compound khan bi ena maintain kuri na ahi ase. To etu la bi videos moikhan pani gira time te din bhal hoile bi, pani girile bi, etu community karne koina moikhan hodai time te etu laga video bi moikhan short short te kam kura time te loina rakha la bi olop apni khan ke share kuri di ase. Moikhan rasta te enaka biya thaka karne stone dali na shuru kurishe. Kile yate moikhan te eku sanction khan bi nai, eku fund khan bi nai. To moikhan bosti niche para he kuribole olai ase, etu karne moikhan rasta biya hoa para ena thaka para berabole bi bhal nohoa karne moikhan stone tu ena dali na shuru kuri ase. Hoile bi olop 100 meters ena nishina he kuribole pari na ase etia tak karne. Moikhan stone dali na shuru kura toh etia 5000 stone para moi hisab te ni 100 meters enai ahibo parise, to eman tak he ahi na ase. To etu kam tu continue jai thakibo. To ketia khotom hobo, khotom hoa piche te, bosti sob khotom hoa piche te update kuri dibo. Etia to.